ffwrdd â ni, felly yma yng nghanolfan Gneifio Meirion, digwyddiad mawr y dydd, y dydd iau yma, ydy rawn derfynol y merched, a dyma ni ar un y Daniel Major o Australia, Becca Jackson o Gymru ar 2, Eleanor Resno o Ffrainc ar 3, Sasha Bond o Seland Newydd ar 4, ar 5 yn y pen draw, Susie Parish, Sonia Fagan wedyn ar 6. Dyna i chi y restr o gneifwyr o safon eithriadol y fan hyn, cynrychioli i gwahanol wledydd, a mor braf gweld rhywun fel Becca Jackson yn dod i fyny, wedi cystadlu, wedi dod yn bedwerydd yn yr adran iau, yn fechgyn a merched gynt yn yr wythnos, felly gneifio rhagorol ganddi hi. Ac wrth gwrs, mae yna dipyn o drafod ynglyn â'r gystadleuaeth i ferched yn unig y fan hyn, ond mae o'n gyfle i'r merched ddechrau y broses o ddod i'r maes gystadleuol heb ormod o bwysau, ac mae o'n cael ei gefnogi yn heleth erbyn hyn. Felly, daliau'r ati o ran y cystadlaethau yma i gyd, ac yn y pen draw, mi fydd y merched yma i gyd yn gallu herio'r dynion unrhyw ddwrnod, allai sicrhau chi o hynny. Mae yna 3 wyn yn y gorlen lawr ar oen cyntaf gan Eleanor Resno fanna o Ffrainc, a fi weles i hi yn cneifio allan yn Ffrainc yn y bencampwriaeth byd draw fanno yn 2019 pan nath Richard Jones ennill bencampwriaeth unigol, pencampwr byd fanno. Ond rwan da ni'n gwylio Eleanor Resno a fan hyn Becca Jackson yn mynd dros yr goes blaen ar yr ochr ddwytha. Chydig bach o drawiadau ar ôl ganddi hi, rheoli'r oen yr un peth i Susie Parish draw ar 6, Sonia Fagan hefyd, bron a gorffen yr wyn, felly pawb ar yr un cyflymdra, heblaw am Daniel Major fan hyn o Australia ar stondin 1, ond lawr ar oen yna gan Sasha Bond mewn, a Sasha Bond a Sonia Fagan yn fanna ar gyfer yr oen nesaf, 2 allan ar hyd yr rhes rwan. Felly sut mae'n edrych Daniel Major ar y stodiau hirion ar yr ail o 3 oen, felly dwi'n meddwl bod hi'n mynd i orffen yn gyntaf, ond mae'r rhaid iddi gneifio yn daclus eitha'n cael trafferth fo oen yn cicio tram fan hyn. Dwi'n gweld Eleanor Resno eto mor bwyllog, mor daclus, mor proffesiynol, cneifio, mae'n debyg, ddim cweit mor ddatblygedig yn Ffrainc ac ydi o yn Seland Newydd a Chymru. A mae'n rhyfedd iawn dweud bod safon Cymru cystal â Seland Newydd, doedd hynny ddim yn arfer a bod, ond mae hynny'n wir erbyn heddiw. A dyma ni olwg ar Sasha Bond fan hyn o Seland Newydd yn gorffen yr ail oen, a marc bwrdd isel iawn o 3 ganddi hi. Fawr iawn o gamweddau yn ei pherfformiad hi hyd yma felly. Ilan Rhys Jones yn y gorlan iddi hi, lawr ag oen Daniel Major yn fanna, un ar ôl ganddi hithe, allan a fo troi fan hyn i gael golwg ar Sonia Fagan yn y pen draw, jyst yn gorffen yr oen yma. Stodiau hirion lawr yr ochr ddwytha, yr ochr gyflog yma, na golwg ar bawb i weld sy'n mae pethau'n mynd. Rwan Becca Jackson yn cael hwyl dda iawn ar y stodiau hirion ar ei hael oen. Dyma ni felly lawr a Sonia Fagan o'r oen yna, un ar ôl ganddi hi yn y gorlan. Mae pethau'n cyflymu, mae pethau'n boethi yma. Mae yna griw da o gefnogwyr yma yn galw allan o Eleanor Resno, y Ffrainces, gynta i orffen i trydydd oen. Rhagorchiadwr mawr iddi hi, a merci beaucoup i Eleanor Resno.